أحمد الحاج الشهيد قدم الروح فدانا، نسأل الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн ма-гарре, рагӀехула доккхуш сагӀанаш ду, даиман доккхуш хиларх терра. Тхан гӀалин шахьарахьа хӀара даккхий сагӀанаш, тӀаккха хӀара продукта нахана, гӀийлачарна, хала бахкачарна дӀайоькъур йолуш ю. ХӀара белхан беш ерг вай махкахь йолуш йолу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фонд ю, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Пайхамарца аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа дазал Далла гергахь деза ду шуна, сагӀо Далла герга вуьгу шуна саг, цӀе а дӀайойу шуна жоьжахате аьлла. СагӀа доккхуш волуш волу сага АллахӀо цӀанвеш ву шуна, къинойх хийла иза шена герга вигла я, тӀаккха вочу хӀуманах хийла цӀанво шуна аьлла. ХӀунда оцу сагӀо бусалба нехан дог хьоста дера. Баркалла ала луур ду суна Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд лелош йолу вай мехкан нана Айманин Хьаьжина а, Дела реза хийла. ХӀокхунца бала а боцуш, са а гатдеш, де а, буьйса а доцуш, кху тӀехь къахьоьгуш хилла волуш волу мехкан да Рамзан-Хьаьжина а, Дела реза хийла, Дала диканца бекхам бойла царна. نحن.